Istorya ta hain. Ano, ano po? Pero diri ko kaya diri maistorya dinhi hain. Kay ano po? Pag-abot ko ngadto ha kuan, ngadto ha linipatan nga balay, New Road. Sus. Kumadi la ak ha kuan, kaluyo nagkuan, pero istorya nak mga kasangkayan dinhi ha kuan, Barangay 4, pagbilta ko, ubos an delata. Kinuha an delata, lahat nga tanan delata, kinuha nira. Pati biskwit. Eh? Umiyak ako, umiyak ako. Lain, guys. Bali, an kuan hadto, an akon ginhatag kuno kan tatay. Nanhatag gihap kuno hiya ngadto. Tapos, an kuan, kay an iya balay di pa kuno ayad. Siyempre, waray matataguan han iya mga, han akon ginhatag ha iya. Ginpanguhaan pa kuno hiya, pastilan. Man akon talagang ipinagkaloob lang sa akin ng bata. Pero kung bakit kinuha pa niyo? Gintagan ko pa kamo tag-urusa nga kuan. Duha nga delata, ginhatag ko ira. Miski isa na, eh, ang nakuan ko, an ginhatag mo lang nga kwarta. Kuha mo. Pati an kuan. An, ano ko pa ini? Kape. Sus. Ubos an kape. Ubos. Asukar. Kay waray hikuan, eh. Salbahe. Oo. Kay makuri man, siyempre, balay. Pag-abot, pagsaka mo, diri pa, kuan, ano ko pa, talahib, kumbaga, sa kabanwaan, talahib pala. Waray mo pagtataguan, waray pagbubutangan. Nakahiya ako diri hit kuan nga masing kanak. Hiya kay di mak malabot, kay ano man nga malabot. Nagsiring ako, an nakausap ko nga ginpanagan ko pa hira para diri hira magbuhat hin maraot. Tapos ginkuanan ka pa, ano? Ginkupitan ka? Kinuha lahat. An kuan, ano ko pa ini, an kwarta, naibanan na hin kuan, 120. Eh, diri ak nagbibigay sana. An problema kay kamag-anakan, nagbabakasakali, nagluluhod pa. Nasiring pa, pahirumin mo muna, pahirumin la ako ng miski la pira iton ko. Kay waray ak kwarta. Waray ak kwarta, waray ak mapapahiram. Maluoy sa kuno. Nakaya ka, di man itak kasingkasing baga matig-a. Di man makuan, kumbaga sa ano, mga parte hito nga mga pagkaon. Ginpahuram ko hiya hin 100. Tapos 20. Tapos kan Nanay Bilin, ito, 20. An 100, didi nga di ko matkilala. Kay kun maaram la ako, an trabaho ngay-an hito nga kapitbahay ko, amo hito, nanguhuram la katapos waray bayaran. Diri gud man ak nagpapahuram kay pagkaon ko la adto nga ginhatag ha kuan, pagkaon ko la ginhatag ha kan bata. Kuan kay ito, kundi pagkaon ko talaga kay binigay ito pagkaon para sa akin, sa aking kahirapan. Yana, kumain ka man, kumuha ka gihapon hito. Ha? Kumuha ka hito nga kahoy. Oo, iya siya ito. Para ano? Kuan, para. Kay nagrerenaha ako. Amo ito nga kasaysayan nga ako masya diri ak salbahe nga tawo. Pabuotan ako kung bakit man lang. Oo. Pag naalaala ko, umiiyak ak hito didto ha balay. Nakatlakas ako. Anak balay. Yana, diri na gad maiha maliob it ak balay. Kukuan pa nga yero, tutulo. Kahit duduha, pag-uot, tutung-on. Didto, Gindiringan hito, kay kuan man, siri hito. Streamline. Haligot didi, halipot, didi halaba. Otso. Ito otso, ito usa nga otso ikakabit didi. Matiti man at atop. It dingding, kuan na, tulo na. Adto kit pirmi yana, asa ko. Waray ka na, Dog. Kay iro ka tunog nga imo ginkuan, imbes na para ha imo unta, ano? Kay, oo. Kay para ha akon nga, ha ako. Istoryahan ko hira nga hinatag ining talagang kusang loob ng bata. Kay di pa ngani hiya maiha diri hiya trabaho. Hiya, ginanawag ko la kay hatag ha, tikang ha igbaw. Sige la po, may sunod pa man ito. Oo. Okay la iton. Waray problema. May sunod iton. At least, nakakabulig gihap kita ha iba, di ba? Oo, nakabulig kahit papaano. Pero sige la. Update na la kamo namon. Bye-bye.